Assalamu alaikum wa rahmatullah. Onorar loi asóle zukto noóide deri ór, nizor bektigoto onek ham, ei hísabe añí YouTube ot, WhatsApp ot no aiyíde deri ór. Kempot osónkó opohoron baijjé. Beci bák cícu fuain opohoron gorér. 15 bosór, 10 bosór, 7 bosór, ekebare 3 bosór opohoron baijjé. Ei opohoron baronor fisóne sobsaite beci duc añí hoiyóm de Rohingya ólor. Fua uggúa opohoron óiye hoilé, ene tuáñra bikacot mazé opohorongarire thiañ bóri dór. Tui tará hoódde ma, ibá to barang sára bebsa. Fua uggúa loi gelé mottor, ene bikacot 3 lak thiañ bóri de, 4 lak thiañ bóri de. Tui tará thiañó há, fore fua ibáre mari féla. Opohorongarí ókkole thiañ ó lo, fore zibá opohoron goijjé fua ibáre mari féla. Kiyá? Gura fua ibáre dito gelé opohorongarí dóra hár, hoói farer. Otóba buddí ola 15 bosóijja uggúa fua dóri loi gelé, íte to aiyóre haró fua hone dóri loi giyé de hoói di farer. Etolla thiañ ó lor, obocéce mariyó félar. Etolla ham goró focácon di. Thiañ noiddo. Opohorongarire thiañ diya tuáñra bondó gorí félo. Opohoron otometik kempot bondó ói zaiboi. Tuáñra zoto beci opohorongarire thiañ diba, opohoron baribó. Kiyá? Tuáñra thiañ diyóre opohoron gorór fán ódde. Únore cíkai dódde. Manúic uggúa dóri loi gelé mottor tuáñra bikace thiañ bóri dór. Tuáñra bikace thiañ ká bóri dór, thiañ ún focáconor fisé hóros goró. Añí hoiyóm de. Añár bektigoto hoiyóm de. Thiañ ún tuáñra focáconor fisé hóros goró. Dei bade asámiyo dóra foribó. Fua zibá opohoron goijjé ibá uddár óibo. Uitó mamla hái ziyól haçibó, oforad komibó. Yá tuáñra oforad barái felor. Ei ze bigoto ek sáptai añára duwá tinnúa fua uddár goijjí. Tar moddé uggúa Hákim Fara, fua ibár nam Háres, sóbi diyé de fua ibár nam Háres, 14 nombor kemp, C2 bolokor Hákim Farar fua ibá. Fua ibáre ei to 4-5 din age fua ibáre opohoron goijjé. Opohoron gorí loi giyé de hoçé Sitang. Céc foijjonto ítar attiyo sózon añárar loi zugazug goijjé. Añára Sitangor focácon loi zugazug gorí, Sitangor focácon loi, fulic loi, fua ibáre 2 dinor din Sitangottú uddár goijjé. Uddár gorí ei ze ítar bái, ítar bái edde ítar átot tuli diyé. Tóile ehón fua ibá zano baiccé, focácone oforadi ún otometik kúzer. Oforadi únore faile ziyólot golai dibo. Er age areggúa só, fua ibár nam Ayas. Ítar fua areggúa asé Anas. Fua eçé dui zonor sóbi, ekzonor nam Anas, ar ekzonor nam Ayas. Ítara duní zon horor duan goré de, 11 nombor kemp Mora Gastala. 11 nombor kemp Mora Gastala duní zon horor duan goré. Tará hor kinto giyé de duanolla hoçé Dhaha. Ettu Dhahattú opohoron gorí félaiye. Céc foijjonto tar uggúa afon bóinor zamai opohoron óiye de, Ayas ítar afon bóinor zamai, háttú háttú añárar nombor loi hoiyé, beci añí focáconore zanaiyí, focáconor maiddome Dhahattú fua ibáre 3 dinor din uddár gorá giyé. Céc foijjonto alhamdulillah uddár ói, bortomane 11 nombor kemp Mora Gastalar mazé fua ibá duan gorér, tará duní zon. Tarár hoçé uggúa gudamot bañdí aijjé de Dhahar mazé ze horor duainnarottú hor kinné, ítara to hor ó kini félaiye, hor kini kargur mazé tuli di félaiye hor eçé aibolla. Ítara gari duitto zadde, ítara bail diyóre thukai hodúkkun loi zaiye. Thukai unor fore to opohoronkarí Rohingya zorito asé. Ere zedin opohoronor, fottek opohoronot onora Rohingya fuaine zorito. Estaniyo fuainde asroy de, dunúa zorito. Estaniyo fuainde thiañ foicá zoma lo, góror mazé asroy de, fot dahái de, Rohingya fuainde aní aníyore ítarar átot tuli de, soman bakka. Etolla oforad homibó de tuáñra soceton óile. Tuáñra oforadire thiañ diya bondó goró, oforadire dórar fulicore suzuk do, dahái do, oforad songthito óiye, unore geçi zadori dóri focáconore do, otometik oforad homibó. Esára kempor oforad homonnán kúb kothin óibo. Assalamu alaikum warahmatullah. Ken asó mor báiyain ókkol, bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Yar fore zaiyóre, añár nam óilde Nur Kobir. Añí táki de Jamtoli kemp 15, H block, H8. Mazi óilde Monir Mazi. Yián tikkán yar age ziyán gótona óiye, yá, añár momo óiye, añár nam Nur Kobir, zibá lettingor kañtot diyé, íba óilde añár mou Abdul Hafez. Toi yar fore zai aró, yián tiggúa Nolboinnar zibá uggúa Azimulla asé, Tukai Azimulla. Íte ekkán VDP tuillé, añárar sóbi loi aró. Zibá añár mou Abdul Hafez asé, ítara añáre maijjé buli hoói aró. Toi bad baki zibá uggúa éçe Rofik zibá asé, sóbi tuillé dé héçe, zibá kemp 15-or APBn fulice zibá gereftar goijjé íbaré. Toi men óilde híte maroiya, kintu tará hodún maraiyé dé manúic asé. Zamdolir hodún, en en hodún, ARSAr nam ó nodórir, kintu hodún dhaháit. Mani ARSAr nam diyaró komandari gorér. Toi íinor kamar loi aró añár mou Abdul Háfez zibá asé, hítare maijjé. Ar maijjé dé ki haron? Hítattú de accíl, híte de accíl mukká cóla uggúa manúic. Kintu híte ARSA. Hítar báiyain ziín asé, íin ó ARSA. Toi tar bái uggúa asé dé zibá Cómcur Rohman, híte ARSAr uggúa fararó zimmadar, kempot aiyaró zimmadari goijjé dé héndilla uggúa manúic. Toi aijja hítar báiyoré ki goijjé? Lettingor gañtot di félaiye mari aró. Hone maraiyé hoilé zibá Azimulla asé, tarár hotá loi aró ítara cúñço cañço ziín asé, ítara aró tá maraiyé. Maijjé dé maijjé ar lettingor gañtot diyé. Te bad baki zibá Azimulla asé, íte óilde Bormar óilde Nolboinna. Tar baf tákito dé gáñthir mazé. Te aijja hé maincór fua zodi gom óile hottóran gom óibo. Nahókkor mazé de añárar ettór ekkán enzam der. Toi ar fura koume zane, añár mou Abdul Háfezoré hone maijjé dé yían. Buijjó né? Toi híyar fore zai aró aññí de accíl kempor mazé yó no táki. Aññí de accíl ehón bottomán Arkanor bútore así. Buijjó né? Ar mamela híyan óiye dé, aññí nize yó no zani. Ar zibá Azimulla asé, zibá midiya kuwalar, híte óilde hottóran ARSAr foikká hotá tuli faribó, mani ki bálai goríbo ARSAlla. Toi ítar baf accíl dé gáñthir mazé, Bormar táite gáñthir mazé táito dé, Azimullar baf. Toi híyar fore de aró aijja hé maincór fua íte zodi gom óile hottóran gom óibo, buijjó né? Toi tar ham óilde ikká de ikká sutiyagiri gorón. Íte uggúa dhoóñr óiye dé thukai. Ar soluwa sur, kura sur, éilla uggúa manúic. Tuáñra ítar hotá iín eppíddo luma biccác no zaiba. Iín óilde mani aññí tuáñrare sóiyi forman hoddúr yían tuáñrare yían aññí dahái diyum. Toi ar zibá Abdul Háfezor bái dhoóñr asé, Cómcur Rohman. Toi íte uggúa de ARSAr dhoóñr uggúa zimmadar. Ar híte ki hoiyé? Híte rekódor mazé, boyesor mazé ki hoiyé de yían tuáñra fúni sai nisottí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ói, hás gorí onorár sámne aññí ekkán hotá loi házir óiyi. Hás gorí añár bái Abdul Háfezoré mariya maijjé. Tóile eçé gurúf mazé fúna zadde, añár bái na Nur Kobire tará maijjé, hín gorí ekkán ki fúna zar. Hotá fúna zar, yíanor mazé añár bái na Nur Kobir tará honó ki nái, honó sabek kodom nái. Yíanor mazé ítara sáda sida, tóile yíanor mazé honíkkattú íbaré ki diya no foribó, enzam diya no foribó, honíkkattú íbaré negative báha no foribó. Hé hísabe onorá honíkka íbar uore dil bazar de héndilla gorí aré honíkka no hoó bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.